удалось. Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла. Тахана вайн 20-гӀа мангалан беттан, хьаьттан беттан, 2023-гӀа шо ду. Шуьца орций ас сан ву, канал Реалити, вайна 8 сахьт даьлла Берлин хенца, Джохар-гӀалара хенца, 21 сахьт, 9 сахьт суьйре яьлла вайна. Марша вогӀийла ша вега. Так, друзья, у нас сегодня стрим на чеченском языке. Завтра будет на русском языке. Так, марша догӀийла ша дерш. Добрый вечер, Южная степь. Валейкум салам, Хамзат. Южная степь, у нас стрим сегодня на чеченском языке. Добрый вечер всем, кроме рашистов. Но это по умолчанию, Южная степь. Валейкум салам, Арсен. Адам, марша вогӀийла, валейкум салам, ша вега марша вогӀийла, Вайнах, миллиардер, ша вега марша вогӀийла шу. Итак, вай дӀадуьйлуш яхьа, Украинехь долу хьал довзуьйтур ду вай. Потеряш, как обычно, гӀаскхашийн яккхий ю. 460 муьжги вийна. Ялх танк ю вайн, 11 боевой бронированный машени, 33 артиллерийский системи, кхо РСЗО, кхо антиаиркрафты, 22 БПЛА, 15 автомобильной техники и цистерны и пхи спецтехники. Слава Украине, ду-кх вай, слава Украине, слава ЗСУ. Так. Хайландер и мила ву Анзоров? Мила ву Анзоров? Так, хӀинца суна дага ца вогӀу. Анатолий. Анатолий, специально для вас. Так, друзья, завтра будет на русском языке, а сегодня на чеченском. Так что не обессудьте. Продолжим, да. Первое, что я хотел бы напомнить, на чеченском, со хӀун ала гӀертари. ГӀаскхаш вайн ма хаъара, кхо-диъ де хьалха, пхи де хьалха, кӀира хьалха, маса де дара дага ца догӀу суна билггал. ГӀаскхаша ракета яхийтар-кх, баттана тӀе йоцуш шаьш, на Луну аьлла яхийтар. Иза дӀа ца кхаьчча. Со шайгӀал долуш вац шуна, ас и дӀа новкъа яьлча дуьйна да, и дӀакхочур яц аьлла дагадогӀуш ду шуна. Что и следовало ожидать, олу цунах. И хилар цу ракетах. Неудачно приземлилась на Луну аьлла. ГӀаскхаш, короче, дӀаяьлла-кх церан ракета. Короче говоря, шорта ахча чу тоьхна, тӀаккха давайте вай, йогӀуьйту вай дӀакхецна. И всё. Ша кхаьчча йишчиг дӀакхаьчча иза. Ракета дӀа ца кхечира. Оцу цара тахана шаьш хаам бина аша. Нештатная ситуация хилла боху, российские автоматические станции «Луна-25» столкнулась с лунной поверхностью. Она утонула, бах, лодка дагадогӀий шуна, подводная лодка. Вот она прилунилась, да, она неудачно прилунилась. Цунна и хилла. Цунна и хилар. ТӀаккха сан дегӀар ду массаьрга, Нохчийчохь воцуш верг, фашистский Руснехь воцучунна. Лайкаш йитте, комментареш язъе, тӀаккха шайн аьтту болчо ссылка вай хьовшал, вай стриман TikTok чохь, вай YouTube чохь юьйцу ю эфир. Яржае, WhatsApp чохь, Telegram чохь, шайн йолу социальный сеть чохь дӀасакхоссар. ДегӀар ду-кх сан. ХӀунда аьлча вай каналла хьал юха-юха-м дуьйцу аса, тӀаккха шуна диц ца далийта дӀадуьйцу шуна аса. Шайн ма-хуьллу новкъарло еш баьккхина, хӀинца монетизаци яц тӀаккха. ГӀаьскхи мотт уггар дукха буьйцуш ерг Россия ю, тӀаккха вай гӀаьскхи маттахь дукха стримаш йо. Фашистский русня вай канал запрещённый ду, тӀаккха нохчашна это ца хеза, цундела Россия Ӏаш болчарна. Шуьгара накъосталла вуьйш хьал ду-кх. Аша иштта яржийча, чӀогӀа гӀуллакх хир дара-кх цунах. Далее ду. Делахь ма гӀалгӀа хета суна. Сегодня у Аслана праздник Ракетвен. Да, маршалла хуьлда, Рыбак, марша вогӀийла. Маьрша нехан маршалла ду-кх, боху Рыбакс. Так, хӀинца видео. Ну, короткий юар, короче говоря, российский танкер Сиг олуш йолу украинский морской беспилотник ву. И нана доккха даьккхина Ӏуьрг ду-кх цуьнан. Сбоку. Иштта хьал ду-кх шуна. Вуьшта Украинехь долу хьолах хьаьжча, украинцаша хаза нехан санна чӀогӀа пес йохуш бу. Мича а ца, сан видео перепостить динера ас, чу яйкх сан, чу тӀаппаьлла. Йоцуш санна, Зеленский чу аьлларг, ма ца тӀаппаьлла. Зеленский ву цхьана кхечу махка араваьлла. ХӀинца кеманаш лур ду ма аьлли, F-16 украинцаша. ТӀаккха Зеленский чуьнга боху, иштта НАТО юкъе дахар хьокъехь. Иштта в обмен на территории ма аьлли цара, тӀаккха и вай дийцина дуй, тӀаккха вай сагаттина хӀума дуй иза, и уже дийца даккхара а дика дац иза, дийца даккхара. Ну, дийца а даьккхина, оцу кепара тӀе тӀадам хӀоттабар, точка хӀоттабар дац, иза дика ду. Дийца а даьккхина, юха тахана Зеленский чуьнга хаьттина, цо боху, ша кийча ву, в обмен на территорию вступить в НАТО вы готовы, аьлча, да, я готов, в обмен на Белгородскую область, российскую территорию, российскую фашистскую территорию, Белгородскую область. Ша реза ву НАТО юкъе ваха, Белгородскую область. Юха хьа ца вуьйцург. ТӀаккха «Слава Украине» ду-кх вай юха а дац. Диц ца далийта, цхьацца болчарна чӀогӀа хазахийта «Слава Украине» аьлча, «Господи, благослови Америку» аьлча, тӀаккха царна хаза а хийтича. И эр ду-кх вай. Так, ва алейкум салам. Ксения, вітаю вас. Иштта хьал ду. Вуьшта фронташкахь Украинехь хаза нехан санна чӀогӀа гӀаьскхаша пес йохуш ю, гӀаьскхи гӀел чӀогӀа белла, кӀел буьйш бу. Ну, и хӀун бохург ду, новый мобилизация хир йолуш ю шуна. ХӀинццалц мобилизация еш а, иштта ахчанах вуьгуш, тӀаккха цхьацца бахьанаш лоьхуш, тӀаккха тотальный мобилизация объявить ца еш, тӀаккха частичный аьлла цӀе а тиллина, шайга вогӀург вуй дӀавуьгуш. Хьалоцуш, дӀавогӀуш вуй дӀавуьгу. Дуьхьал волий, ца вогӀу олий, кхин олий, важа олий, повестка хьа ца оьцуш, кхидерг деш. ТӀаккха ца вуьгуш, иштта лаьтташ дара хьал. Но хӀинца хьагарехьа, ша вега а дӀалахьийр волуш ву шуна. ХӀинца батташкахь хир долуш ду шуна иза. Гуьйран хилла а, иштта Ӏай хилла а, оцу батташкахь иштта хьан хетарехь, мобилизация, тотальная мобилизация ю, хӀунда аьлча Ӏедал, гӀаьскхи Ӏедал, Путине КГБ Ӏедал, уьш кхоьру адам гӀаттарна, адам дуьхьал даларна кхоьру уьш тӀаккха. Уьш массово байа, уьш расстреливать бан. Церан къинхетам болуш хӀума дац, уьш массово миллионы бойур бара, цо хазахета. Но угроза цунна адам гӀаттарний, адам дуьхьал даларний ду тӀаккха. Тем более цхьа массово арадаьлла долу адам расстрелять дан доладахь, Украинехь тӀемаш беш-беш церан гергарло хила мега, кхин а хила мега, тӀаккха Украинехь тӀом бан ца лууш ду дуккха адам. ТӀом тӀедаха ца лууш гӀаьскхи, российский гражданаш бу бохуш. Гражданаш бацарш, гражданаш машен цхьа праваш йолуш цхьа иштта адам ду, граждан, отдельной категории уже дац. Это население, просто масса, которая населяет территорию. Цхьа гражданаш бац уьш. Вот, иштта хьал ду. И хила мегаш ду, посмотрим, цунах хӀун хир ду, хӀунда аьлча украинцаша гӀуллакх чӀогӀа гӀуллакхаша, иштта ма хетта сех ца долу, но чӀогӀа дика дӀадоьлхуш ду гӀуллакхаш. ХӀунда аьлча украинцаша шайн нах ларбо, иштта гӀаьскхаша санна мясные атаки бохуш чу а ца хоьхку. Короче, по науке болх беш бу украинцаш, как положено, дац. И, короче, доцца аьлча, Россия пес йогӀеш ю. Нагахь санна украинцаш резко эскаро, украинский эскаро церан шайолу сопротивление йойна, дӀа гӀаьскхаш цхьа надлом хуьлу-кх, тӀам тӀехь долу хӀума контролировать дан хала ду, предсказать дан а хала ду, дукха хӀуманах, дукха хӀума случаях, цхьа везениех, случаях зависит ду, и хӀума цунах доьзна ду. Цундела билггал ала ца хаьа вайна хӀун хир ду. Ну, тӀом бахьабала мегаш бу, нагахь санна иштта раз аьлла, резко цхьа обвал фронта а хилла, гӀаьскхи дуьхьал бойла, кхин а хилла, важа а хилла, хӀума хилахь, тӀаккха вайна хаза кхаьънаш хьалхе хила мегаш бу. Ну, посмотрим, дац. Амин, могуший, маьрша хьо йогӀийла, Ксения. Ставим лайки для распространения канала, Арсен. Так, лайки недостаточно, Арсен, надо распространять ссылку на наш стрим. Если ты не проживаешь в фашистской России, ну или не являешься сотрудником ГИБНИ или там ментовки. Ва алейкум ассалам. Хорошая новость. Луна 25 разбилась о Луну. Да. И, конечно, слава Украине, без украинцев солнце не встанет, не восстанет, не взойдёт, да? Так, Адам, так, так, солнце, иштта хаза. Хайландер, и мила ву Анзорови да, мила вара теша? Аьлла ма ца элира ас вига мила ву. Анзорови да. Тогда не пиши, не пиши. Ну, ты с именем, с фамилией зашёл. Ну, если это твоё настоящее имя, то ты под угрозой. Мой канал находится под постоянным контролем. Ассаламу алейкум. Ты слышал, что Украине передадут самолёты F-16? Да, я слышал. Да, я об этом уже сказал. Так. Слава Богу, бо Артём с израильским флагом. Слава Богу, бо таких, как вас, немногие слушают. Ну, Артём, достаточно нас слушают. Поверь мне, достаточно так, что вы просто, вы фашисты. Хоть ты там израильский флаг себе прилепил, хоть какой, мне разницы особо нет. Фашист есть фашист под любым флагом. Такие фашисты, как твои товарищи, с ума сходят просто из-за того, что мы тут делаем. Так, Франция вийна Абдаллахь да вуьйцу, Аслан. А, ца изар со. А, ца изар. Ассаламу алайкум, гӀучу. Ва алайкум ассалам. Уже хӀинца Франция учитель вийна волу, безоружный учитель вийна волу саг хӀинца, цуьнан да хӀинца уже эфире вуьйлуш ву, ша шен кӀант и пропаганда чу йиллина, шен кӀант халлак фактически, шен куьйга и кӀант цу хӀуманна кечвина волу хӀинца уже и уже эфире вуьйлуш хӀумаш дуьйцуш ву. Делахь ма, цуьнан метта хилча эфире ца волуш, Ӏад Ӏийр вара со. Ша динарг, ша хӀун дина ца кхеташ ву теша. Кадыровара поддержать дина хир вуй. Жимал хӀума кхуш, ахча кхуш. Ну, Кадыровара бохуш, открыто дина хир дац иштта. Ну, Кадыровара ве бохуш, ма дуккхан ма яра и ве бохуш дуьйцуш долу. Цхьаъ ве, цхьаъ ве, Ӏуран дагийна шу, хӀунда аьлла карикатураш яьккхина шуна бохуш дуьйцуш. Дуккхан яра Кадыровара дуьйцуш тӀаккха. Кадырован луъург дина волу. Но цу кӀентан бех бац, и кӀант-м жертва ву. Суна къахета цу кӀантах, 18 шо кхаьчна волу жима саг тахана чуьрчара и пропаганда чу йиллачу хенахь, делахь цхьаъ дан деза ша аьлла, ара а иккхина цхьаъ дийр ду. Но безоружный учителан шаьш тӀелаьцна волу нахана и дара, ну, шайна хуур, шена хуур хир ду-кх цунна, цу Закаеван хӀун боху ца хаьа суна, но ша цхьаъ дуьйцу бохуш ваьллина хир ву-кх иза. Вообще цуьнан метта хилча связи ца волуш, къайла а ваьлла делахь, обдумать дийр дара ас, ша долу хӀума дац. Нийса вегӀий теша со аьлла. Ваша, Дала Ӏалашве хьо бен вац хьуна, иштта открыто Россияна дуьхьал вала Дала сий до. Дела реза хуьлда, Адам, Дела реза. Ас деш хӀума дац. Я со-м сайн самукъадоккхуш Ӏаш ву. Русских в каждой европейской стране от 4 до 5 миллионов, а в Америке 30 миллионов. Они могут возродить фашистскую империю. Мы должны что-то с этим делать. От 4 до 5 миллионов, а в Америке 30. Они могут возродить фашистскую империю. Мы должны что-то с этим делать. Ксения, нийса боху, тахана гӀаьскхий кхуза Германехь, например, теракташ кечъеш бу. Теракташ кечъеш бу. Ах, цундела, конечно, нужно зачистить, дац. Цунна хӀума ца багӀар, шен кӀант вуьйцуш ву и, ма вийца. Цунна хӀума ца багӀар, шен кӀант воцуш ву и, ма вийца. Шен кӀант воцуш ву и. Ма вийца дац, тахана публично а ваьлла къамел деш волу саг ву, ша вийцча а цецваьлла ца уьш, вай цуьнан сий тӀе кхийча дац, вай цу цара динарг дуьйцуш ду. Суна-м цуьнан кӀантах къахета, цуьнан кӀант-м боккъала 18 шо кхаьчча хӀинца дуьнен чохь ваца, цкъа хӀума гина а воцуш ву кху дуьнен чохь, 18 шо къинош лета а кхиа, сара дуьне довза а, боьха харц дуьне довза а ца кхуьуш. ХӀума дина цо. Но тахана вай дӀаала деза иштта хӀума. Тапча, ахьа хӀинца цхьа цуьнан да санна корта айбина лела йиш йолуш вац боху. Ва тӀаккха ахьа ара а ваьлла, и дан деза тӀаккха, шайн ден корта хьалаайбайта беза тӀаккха. Иштта чӀогӀа лела йиш хир йолуш. Иштта шу провокаторш дац, шаьш дӀа а ловчий, шаьш деш хӀума а доцуш. Иштта и бераш хьекъал доцуш долу, кхиаза долу, вообще кхетам боцуш болу, кхуьуш долу, формироваться даза долу бер дац, иза чу кхуьйсуш лелаш дерш. Шу ма ду, Кадыровар ма дара, Кадыровари, ва шу ша верг гина ма ву и? Шу ша верг гина ма ву Кадыровар, цхьаъ де арадолу, цхьаккха вара цхьа йоккха батт йолуш, аса экран чу ца веш, Ӏаш волу цхьа накъост. Цу чу хиъна, хӀунда ара а валий цхьаъ де, ту даргаш ту де ара а валий цхьаъ де бохуш, йо, Димилханов, шаьш нах ялахь, шу хӀумаш яц, шу котамаш ю бохуш, сий тӀе кхийча лелуьйш, Ӏаш хила болу нах, ткъа царна луъург дина хуьлуш ца хуьлу иза? Цара де бохург дина хуьлуш ца хуьлу иза? А? Дала гечдойла цунна, цу кӀантана. Дала декъал войла иза. Дала цуьнан къиношна, цуьнан бехк боцуш, цунна Дала цхьаммо чу йиллина ма яра и программа. И чу йиллинчу иза-м Дала мукъалахь, Дала нийса чӀагӀо дӀа а нисдийр ду шадерг а. Но тахана нохчийн Ӏедалехь Франци тӀе а лаьцна хьо охьахиъна волу метте дӀа а вахана, тахана хьо тӀе а лаьцна Ӏаш волу российский посольство цуьнан дега хаьттина ца хаьттара аша, иштта хьайн къамеш хенахь, безоружный учитель корта баккха вуьйцучу хенахь, полицейский участок тӀе а ца вахана, спецслужбашна тӀе а ца вахана, и ша гӀойла а дац. Французаш тӀелаьтта ду, и категорически мегаш дац, категорически. Ша саг волу саг дуй, шена ша чувалина, ша тӀелаьцна волу нахана вон хӀума дийр дац. Ша саг волу саго. ТӀаккха и саг волу саго ша чу а лаьцна, тӀе а лаьцна. Вийна волу, мила вара, Дала декъал войла иза, Мансур Старый, Ӏимран Алиев, дагавогӀий шуна, чу а веана, цуьнан чохь вижа а вижина, цуьнан зудчуьнга яа хӀумаш йойтуш, цхьана шина кӀирнах цуьнан чохь а Ӏийна, кӀирнах, 10 дийнахь шина кӀирнах чохь а Ӏийна, ара а ваьлла, саг вийра цо, Ӏимран вийра цо. Иштта французаш хуьлуш ма дуй, но иза ма цу семьяна бен кхаьчна дацара, и массо а нохчашна кхечара, оцу Анзоровара динарг. Массо а семья, массо а нохчашна кхечара иза. Массо а нохчашна. Ара а ваьлла, дан деза тӀаккха тапча. Цуьнан кӀант вуьйцу вай-м дац, аша кху чу а даьккхина, цо къамел деш вуй, хӀара дуй, важа дуй бохург. Ну, цхьа хӀума ду, цхьа хӀума ду, тахана массо а нохчашна хьакха а луш, дин долуш, тахана со ву кхузахь болх беш, аш, например, цӀера гергара нах дӀа а буьгуш, пытать беш, уголовный делаш деш, кхин а деш, сайна охота а йина, бо Ӏаш волу. ХӀун бахьана ду, хаьий шуна, шадерг а? Только лишь из-за того, что сан нохчийн къомаш радикалаш бац, сан нохчийн къомаш нормально адам ду, тхуна тхайн граждан, тхуна тхайн пачхьалкх хьало, тхо тхайн дагӀийта, тхайн праваш, тхайн бакъонаш хьало бохуш, Ӏаш вара со бохуш. ТӀаккха цу Дала гечдойла, цунна-м ца хаьа ша хӀун лелийна. И жертва ву и кӀант, и Абдаллах. И жертва ву, я в этом убеждён. Цуьнан да вара чуволла везаш верг. И кӀант дийна а витина, и да вара, да, и цунна и пропаганда динарш бац, и вара жоьпе озо везаш верг. Французский Ӏедало, ара бегӀара уьш. И богӀам бегӀа, шайна а боккха богӀам баьхна хилла царна цунах. Шайн цига бехаш болу. Цо и хӀума дина. Дина нохчийн къоманна цӀе а хилла цунах. ТӀаккха тахана нийса ду иза. Нийса ду иза, ма вийца. Вуьйцур вацара, дуьненна довза а довзуьйтуш, ша деш дерг поступок йо бохуш. Дика вуьйцуш хилча-м эр дацара цо и, ма вийца дацара и? Эр дацара, эр дацара. ХӀара хӀумаш ловза дан йиш йолуш хӀумаш дац хӀорш. Да, ни в коем случае ловза дан йиш йолуш хӀумаш дац хӀорш. ХӀорш тахана, типа, хьан хӀун гӀуллакх ду, хьан хӀун бала бу, со Делан шен дуьхьа лелаш ву. Делан шен дуьхьа ву вац аз, Дала-м ца боху, ша чу ваьцна, ша тӀелаьцна волу пачхьалкхе, ша чу вигина волу пачхьалкхе, шена защита елларг, шена яа хӀума елларг, шена гӀо дина волу пачхьалкхе, ша кӀелхьарваьккхина волу пачхьалкхе, безоружный учитель физкультуры вац и вийнарг, цхьа кхечу кхинарг ву, безоружный, абсолютно слабый сагана, короче, иштта вийра. ТӀаккха ша вуьйш хенахь запись йоккхуш, со хӀара вий гӀол, со хӀара дан гӀол, юха аса хӀара вийна, со хӀинца гӀазотехь дӀакхелха гӀол бохуш, къамел деш хилча, значит, массарна а довзийта лууш ву-кх иза. Я дан а дина къайлаха цхьа хӀума доцуш дича а ма долура цо иза. Но он хотел, чтобы о нём узнали. Ткъа вайн массарна а хьакхалуш ду, и хӀумаш вай ловза дан мегаш дац, хӀун ду хаьий шуна? Кху Европехь теракташ йолийр йолуш ю шуна. Аса дӀабоху шуьга, шайгӀал долуш вац шуна со, цара гӀазкхаша еш йолу пропаганда суна гуш ю шуна. Ткъа хӀара санна верг вуй, хӀара санна болу нах буй, кху чу а бохуш, Ӏаш болу там, хӀун аьлла динарг, цуьнан ден санна корта айбан меттиг бацара бохуш. Шаьш дийна бу хӀорш почему-то. А кхиъна волу, хьекъал доцуш волу, 18 шо кхаьчна волу кӀанта вала вогӀуьйту кхара и хабарш юьйцуш. Вала вогӀуьйту. ТӀаккха шаьш ле, хьал Удуговар санна, кхиберш санна берш дӀа а гӀой, первым кафиром войну объявим бохуш. Юха къайла а дойла, къандаллалц дагӀа а дайхаш, ма ле тӀаккха. Хьалхе ле, молодой долуш ле, шайн доьзалш бара, ялсамане ма юй, ша вегна а вай валит, срочно, шайн жим-жимнаг хьалха а воккхуш дац, сех ялсамане дӀакхача, цига цо тӀаьхьа вогӀур ву бохуш дац. Масан, дӀа ца вуй дара иза. Кху Европехь кечйийр йолуш провокацеш ю. Кху Европехь йийр йолуш теракташ ю. ГӀаскхаша и дуьйцуш ду. И гӀаскхаша и дуьйцуш ду. И накъост хӀинца, и накъост ву хӀинца эфире а ваьлла, къамелаш дан волавелларг. Иза дальше кхин а волалур ву шуна къамелаш дан. И да вуй цу кӀентан, иза а волалур ву шуна къамелаш дан. ХӀан, хьан гарехь дац хӀинца эфире а ваьлла къамелаш дан волалуш хилча. ХӀинца Ислам Белокиев бохуш верг, шаьш санна верг хьийгӀа а веш. И Ислам Белокиев уьш санна верг ма ву. И санна взглядаш йолуш, и санна волу саг ма ву, иза, Тумсо, и санна болу нах ма бу уьш. ТӀаккха кху Европехь теракташ йолийр ю шуна. И Анзоров, Анзоров ю церан фамилия, иза а волалур, и къамелаш дан, иза а волалур ву шуна. Кхин эфире а вуьйш, кхин а вуьйш, хӀинца цунах цхьа знамя хьовсур бу шуна уьш цу деха. Кху Европехь, Германехь, в частности, теракташ йийр йолуш ю шуна. Исламский террористаш буй, хӀорш буй, ваша буй бохуш. Уже кечбина нах а хир бу шуна, уже тӀера мозг хьаэцна, шайн программа чу а йиллина, Ӏаш нах хир бу шуна церан. Оцу хӀуманна вай кийча хила дезаш ду шуна. ХӀунда аьлча Российни кхин дан хӀума дац, теракташ ца йолийча Европехь. Массо а агӀо теракташ йолийр ю. Массо а агӀо, и церан единственный, царна дика дан хууш дерг, и теракташ питана дай ду. ТӀаккха хьо волчу меттера наха хьайна хӀуъа дахь, дӀаяла, да, шнырь. ДӀаяла. ДӀаяла, да. Хьо тапча яц. Хьо шнырь ю. ДӀабоху хьоьга. ХӀуъа дахь. Ара а валий, де тӀаккха. НагӀий де а ца бохуш иза дац, иза чӀогӀа саг хилча. Ара а валий, де. Да, поэтому в Швеции идут провокации сжигания Корана. Швеции, да, для этого еш ю гӀаскхаш. ГӀаскхаш йойчуй хаьий хьуна Швеция? А? Аллах сий ди нохчий къам вош вег. Къоман. Хьуна хаьий гӀаскхаш яйтан юй хаьий хьуна? Швеция Къуръан дагеш йойтуш йолу провокацияш, а? Вистхила, Аллах сий ди нохчий къом бохуш верг вуй? Вот. Цундела деш ду и. И кӀант вийта, и кӀант вуй, и Самуэль Пати вийнаг вуй, и вийнаг, и вийтар дуй, иза гӀаскхаш дайтан дара шуна. Иза ФСБ-ну, ГРУ-ну дайтан дара шуна иза. ГРУ вуй кху Европехь болх беш ерг. Просто инзаре дукха баьржана бу уьш кхузахь. Уже до того обнаглеть дина цара, ГРУ номерш тӀе а ухуш, машен тӀехь лелаш бу церан, церан обслуга, царна юха около ГРУшна берш бу, и цхьа квартан хьекъалан гена боцурш. Иштта хӀума ду. Иштта хӀума ду шуна. Цундела хӀара кхузахь Европехь кхин болх бийр болуш бу цара. Шайн и боьха болх. ТӀаккха вайн нохчашна массарна хьакхалур долуш ду шуна иза. Вай прямо чётко заявить ца дой, оцу нахах дац хӀинца, охьахиъна волу, охьахиъна хӀинца эфире а ваьлла, шен кӀант ма вийца бохуш Ӏаш волу саг, цхьа просто так ваьлла вац и, связи, эфире а ваьлла. Просто так деш дац и къамелаш. ТӀаккха иза-м ша использовать веш хила мегаш ву. Дуьххьара цуьнга вист цу, дуьххьара цу хенахь хиллачу хенахь цо къамел деш. Цу хенахь вегӀан вара иза бакъдерг дийцича. Ну, гуш варе, простой парень вуй. Дукхах болу нохчий бу иштта. Дац, любой хӀуманах, дӀааьллачунах тийша. Цундела хӀинца обрабатывать веш а хир ву, гӀаьскхи спецслужбаш дуй, плотно, цара полностью окучить веш, цара лелавеш хир ву, ахча хӀума хьа а хуьйцуш, хьо чӀогӀа, хьан кӀант шахид хилла, хьо чӀогӀа къонах кӀант кхиъвина, ахьа хӀара хилла, важа хилла бохуш, дуппа де ахчанаш дӀа а луш дац, лелавеш хир ву. Цундела иштта вай использовать дийр ду аьлла гӀерта со. И со хезаш валахь, цуьнга боху ас шега, тахана хьуна тӀекхаьччарг доккха хӀума ду, хьо кхетахьнаг санна. ТӀаккха хьо цхьа звезда, цхьа байракх ян гӀертар бу хьуна. Кхин а бу хьуна хьан доьзалш. ТӀаккха хӀинца хьо, хӀинца делахь со дӀавала веза со аьлла, вала араваьлла хиг хила мега хьо а дац. ХӀинца уже светиться а деш, интервьюш луш, хьо волавеллехь да, видеош йохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш. Ислам Билакиев, и Тумсо Абдурахманов, и Хьасан Халитов, и шаберш а цхьаъш бу хьуна. ТӀаккха хьо церан цӀераш йохуша, цуьнан цӀераш йохуша, хьо араваьллехь, цхьаммо яккха аьлла хьоьга цуьнан цӀе. Я вукхо хьан кӀентан цӀе яьккхина, а и Ислам Билакиев хьан кӀант цига вохуьйтина верг ву хьуна. Ша-м гӀур вац иза, но и вохуьйтина верг ву хьуна. И вохуьйтар волуш къамелаш цу чохь цо яздина, дукха хӀумаш гина ду хьуна. Тумсо Абдурахманов гӀазкхийн агент ву бохуш, дӀадуьйцуш лаьтташехь, цхьаьний цхьа друзьяш болуш лелаш, брезговать ца деш лелаш нах бу хьуна уьш. Цундела цу дега къамел дора. Хьо использовать ма вайталахь. Со хӀинца со бусалба вац, хьо чӀогӀа бусалба саг ву, цуьнга ладогӀа ца деза эрам ду хьоьга, скорее всего. Но хьайн цхьа жимма а коьрта чохь хьекъал далахь, цхьа жимма а кхетам хьайн балахь, кхин а хьайн доьзалш хӀаллак ма байталахь цаьрга. ГӀаскхаша иштта дукха байтина хьуна вай хӀаллак. Дукха дина хьуна вай цу гӀаскхаша хӀаллак. Иштта Ӏеха а деш, иштта ле а деш, дика хӀума до а бохуш вай. Дика хӀума до а бохуш. И дика хӀума и маца хир дара хаьий хьуна? ХӀа? Российский посольство чу а вахана, цу чохь деш дерг динехьара хир дара. Дика хӀума. Нохчийн къоман хир дара, сийлахь хир дара, массо а агӀо хир дара. Но и дийр дац, цхьаммо а дийр дац иза, и де эр дац шуьга цхьаммо а. Шуьга давайте, короче, работайте в другом направлении эр ду. А тхо тхайн мохк мукъ баккха гӀерташ ду тхо. Тхо тхайн вари дай ма даххара тхайн дин леладеш, тхайн маьрша, тхайн махкахь дала лууш ду тхо. А шу халифат хӀотте гӀерташ ду. ТӀаккха и халифат миччахь хӀоттий, тхан Нохчийчу а дуьйли ма хӀоттий. Хьал Саудовский Аравия хӀоттий, Турция хӀоттий, мичахь ду шу кхин, там, Европе хӀоттий, шайн луучахь хӀоттий, тхуна хьан дуьйли, тхуна Нохчийчу ма хӀоттий. Жоп дала-м нах дац, нах бацара иштта те. Дуьйнал набрать а дегойта. Дуьйнал набрать а дегойта. Шу дац дала гӀерташ деш? А, и шавега дуьйцуш вега кху чохь, хӀинца шавега а чӀогӀа хӀинца. Европехь ду шу? Цу теракт, цу йина йолу терактан безоружный саган, безоружный нохчийчо, нохчийчо буьйнахь герз доцучу хенахь шалта дӀа а луш вовшенга иштта кхиъдина дара вай, вовшенга шалта дӀа а луш, хьа а луш, вовшенга цхьаъ бен шалта ца хилча хенахь вовшенга шен довхочуьнца леташ хилла болу. Безоружный саган ша чулаьцна волу, кхечу къомах волу, ша тӀелаьцна волу, ша цу тӀамех воьттуш кӀелвисина, вегӀан, гӀелвелла, я хӀума йоцуш, ша гӀаскхаш Ӏе вагӀа а ца вуьтуш хенахь, тӀелаьцна волу саг вийна волу, къамелаш деш, хьовсийша кху чохь яздеш йолу комментареш а кхара. ХӀорш дийна бу, хӀорш солла а баккхий а хир бара, я сан хеннара нах а хир бара, хӀорш балаза дийна. Кхара яздеш ю и комментареш. ХӀорш шаьш бала лууш бац хӀорш. Шайн доьзалш балийта ца лаьа кхарна. Иштта хьал Анзоров вар санна болу нах а луьйш, церан доьзалш болуьйтур бара кхара. Церан доьзал Анзоров волуьйтур вара кхара, кхинаш а болуьйтур вара, шаьш болуьйтур бацара. Провокация, ваша не обращай внимания. Ну, я не обращаю более чем необходимо. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Салам, Асан, вітаю вас, а тоже всё в Угличе, вашего канала та гостей. Салам, Иван, салам. Спасибо. У Шамиля Басаева на футболке было написано «Антитеррор». Он был против радикализма и фанатиков от ислама. Цкъа Шамиль Басаевс, Док Умаровс французаш бай олуш хезий шуна? Цкъа хезий шуна просто? А. Цкъа вай тӀемалой бара, вай турпалхой бара, вай къонахий бара. Иза провокаци яра шуна гӀаскхаша йинарг цу хенахь, гӀо а деш, гӀаскхаша мюзик, Норд-Ост мюзик юьйцуш йолаца, на Дубровке, Дом культуры хьалийцарх цара чу бахана Москва. Бараев варх церан хьалхаваьлла хилларг. Бараев вешин кӀант, йишин кӀант. Бараев Ӏарби вешин йишин кӀант. Цу хенахь цу чохь шортта иностранцаш хиллийра, кхечу къоман нах. Цхьаъ цу чохь ца вуьтуш арабовлийтара цара цу чуьра. ХӀунда бовлийтара цара уьш? Аьлла уьш. Царел а искренне шайн некъа тӀехь къахьоьгуш нах муьлш бара? Вай кхуза Европе довда хьадаккхале дац, Анзоров вара, Арцуев вара, Европе хьабаккха йиш йоцуш, вайл а атта кхуза хьабаккха аьтту а болуш, Ӏийна болу нах бара уьш. Церан связаш яра, царна гӀо дан меттиг карийр дара, хьавала лиънехьара, вада лиънехьара. ХӀа? Хьа а баьккхина, кхуза Ӏе хуушехь, вай санна, тӀамах довда хуушехь, бовда а ца бовдуш, Россия чу а бахана, центр Москва чохь, короче, шаьш дойур дуй хуушехь, уверенным, сам тесна хир ду цара шаьш дойур дац аьлла. Но и операци йира цара. Цара ша волу иностранец цу чуьра аравалийтара. И хӀунда дац вайн масал? А? Кадыровсий, Делимхановсий, хьала цхьа йоккха батт йолчой, кхечаьрий цу чохь къамелаш деш, шайн хӀун аьлла, Ӏуран дагина, хӀара дина, важа дина бохуш долу къамелаш деш хенахь, цара боху хӀунда до вай? Вай хӀунда ца оьцу пример оцу Норд-Ост чу баханчу? Хотя иза я это не одобряю. Но цара нах ца байара цу чохь, цара тӀом сацбе бахара. Цара тӀом сацбе бахара. Цу чохь ас дӀадуьйцу шуьга муха дара, ца хуучарна дуй, ца хуучарна, молодойчарна, кегийчарна, ца хуучарна ас дӀадуьйцу шуьга. Цу чохь иностранцаш хиллийра, мюзикл яра иза, театр, концерт яра вайн ма хаара, массарна гина ю-кх вайна иза. Цу чохь иностранцаш бара, кхечу къоман, кхечу махкара нах бара цу чохь. Керст бара шуна уьш. ТӀаккха цара хаьттина хилла, Басаевга аьлла цара, я кхечуьнца цхьаьна зӀене болчу аьлла цара, кху чохь иностранцаш бу аьлла. Иностранцаш. ХӀан-хӀа, Басаевца связи ца бойла моьтту суна. Суна билггал ца дага ца догӀу и момент. Ну, по-моему, уьш цига дӀабоьлхуш хенахь аьлла цаьрга Басаевс. Иностранцаш шаьш дӀахуьйцуш хенахь, просто ара ма бовлийта уьш. Аша уьш просто ара бовлийтахь, гӀаскхаш тӀе герз тоьхна байа а байина. Аша байина эр ду шуна. Посольстве телефонаш тухуш, хӀораниг цу чохь болу иностранцаш шайн посольство телефон тухий, шайн посольство чуьра машен неӀаре хьаяийта, тӀаккха ара волуьйтур ву алал. Иштта арабийлийтина бу шуна цу чуьра цара иностранцаш. Посольство телефонаш йоьттича, машен хьа а йоуьйтуш, иштта под гарантию, царна хӀума ца хилийта, шайна тӀе а ца оллийта, вай нохчий цӀе ларъеш дина дара шуна иза. ХӀей, нохчий! И Анзоров бохуш верг вуй церан да? И цунах байракх йийр ю шуна цара хӀинца. Что вот знамя хӀара чӀогӀа леташ вара, хӀара вара, важа вара аьлла. ТӀаккха кху Европехь теракташ йийр ю шуна цара. Нах бойур бу шуна цара. ГРУ ю шуна, российский ГРУ ю шуна, чеченоговорящий бу шуна царна. Царна и гӀуллакх деш лелаш берш. Нохчийн къам дуьйш гӀо дина цара цу ГРУ-ну, нохчийн мотт буьйцуш йолу ГРУ-ну. ХӀинца нохчийн къам сий дойуш, бехдеш, боьха гӀаскхашна хьалхара, вай кхузахь, короче, Россия дуьхьал леташ йолу гӀаскхашна дуьхьал вай использовать деш чу кхуьссур долуш ду шуна. И ша волу аша хӀинца Ӏавуьйтуш волу блогерша юха выстроить ца дийр ду шуна цара. Выстроить ца дийр ду шуна цара в этом направлении. Именно оцу радикальный ислам бохуш долу хӀума дуй, цу тӀе а дерзина, цу тӀе болх бийр бу шуна цара хӀинца. Вайн тахана 20 август ду, 20 август 23 года ду. Запомнить делаш, баччахь хир долуш хӀума ду шуна, я баччахь, я юха шарахь, в начале года, весной, в этом году Хир долуш ду шуна иза. Теракташ уьш ца еш Ӏийр бац царна, и бен царна хууш хӀума дац. Дика. Дика и бен царна хууш хӀума дац. Уьш цара йийр йолуш ю шуна Европехь. Кхуза Германехь йийр ю шуна, цига Францехь йийр ю шуна, массанхьа йийр ю. А и да вуй, и Анзоров, иза хӀинца эфире вийр вуллур ву шуна. Эфире вийр вуллур ву. А суна боху и вийр ву, хӀинца сан мега цара пока ас иштта аьлча шайна цхьацца хӀума, сан дош да, цхьа хӀума хьийзадо цара. И хӀунда боху ас? Нагахь санна шена цу Билакиевга цхьаъ даала лиънехьарий, эфире а ваьлла, блогер хилла, публичный человек хилла, оццу хууш. Цу лиънехьарий, цу Исламига шега дӀа телефон тоьхна. Цуьнан номер карийр яра цунна, нах карийр бара и вуьйш верг. Кхин а карийр вара, цуьнга эр дара, ма вийца. Ма вийца эр дара. А видео йоккхуш, цхьа къамелаш деш хилча, публичный воккхуш ву цара иза. Публичный воккхуш ву. Хьал цхьа фондашкахо лаьий, хьал цхьа чӀогӀа гӀо дан лаьа, цхьана агӀо иштта гӀо дан деза кху арабский мирехь, кху Европехь, гӀаьскхаший дуккха чӀогӀа связаш ю, Саудовский Арави, Турцехь ву я Саудовский Аравехь ву ца хаьа суна, церан да Турцехь вара моьтту суна. Но Саудовский Аравехь ву олуш хезна суна церан да. Оцу кӀентан да. Уьш гӀаьскхаш чӀогӀа связаны бу. Цу Саудовский Аравица а бу, арабский мирица а бу, коммунисташ болуш дуьйна да. ЧӀогӀа связаны бу. Цхьанница а бац, арабаш санна чӀогӀа, Ӏарбош санна чӀогӀа зӀе йолуш гӀаьскхи. Цигара цхьа фондашкахо лаьий, хӀара ахча а до, хӀара бохча а до, хӀара гӀо а до, важа а до бохуш хабарш дуьйцуш, использовать веш, лелийр ву. Лелийр ву. ТӀаккха хьажахь дела, ас динарг ма чӀогӀа хӀума ду, ма чӀогӀа беркат даьлла, хьажахь цу вай кӀант дин чунах бохуш. Дин къомах сийна цӀе леттача хӀума дац. Ваша нормально дӀатарбелча. Юхара ша дика кечвина, тхьана чухохкур ву, дӀавало. ХӀинца хьа хан тӀе кхаьчча хьо пожертвовать дан деза аьлла собой. Российский посольствон дуьхьал хохкур вац шуна. Кхечун дуьхьал хохкур вац шуна. Ӏуран дагинийрий, хӀара динийрий, важа динийрий бохуш, карикатура йиллинийрий бохуш. Карикатура йиллар, вообще, лар тӀехь хӀума дуй и, Делан даш аьлла. Карикатура йиллина аьлла. И хӀума дийцар, вообще, айдара, хӀа. Мичахь ду, хьекъал, корта мичахь бу? Ас сайс, и хӀума хилча хенахь, цхьа хӀума хууш волу, дин дойуш волу, дика къорги дин дойуш волу, нохчичуьнца связи ваьлла, зӀене ваьлла, хеттара ас. Хьажа, делахь, карикатура йиллар иза, иштта чӀогӀа къинехь ду, иштта гӀо а ду цара, хьажа, буьйлуш бу-кх уьш, вай пайхамарехь, и ю церан аргумент цара, бохург иза важа аьлча, шу аьлла хета аьлла шега хаьттича, цо соьга хӀун элира, муьлхха а церков чу а гӀой, муьлхха а луьтта чу а гӀой, хьовса алийша, цу чохь бу шуна пайхамарш, церах суьрташ дехкан, пенаш тӀехь хьаладиттина а массанхьа а. И тӀемаш долуша, ирча виллина, иконаш тӀехьа, масса тӀехьа бехкан бу шуна. Ӏийса пайхамар ву, Муса пайхамар ву, кхи дуккха пайхамарш бу шуна. Ша вега а пайхамар ма ву, и Дала вазвина ваийтина вай пайхамарш ма бу уьш. Вай леиш, 1000 лет и карикатураш йолуш ю шуна массанхьа а, карикатураш уьш яла. Иштта ирча диллина сурт ду, раз диллина сурт ду, доцаг диллина сурт а ду. Вай ле цу хӀуманна. Цхьа жиммал корта хила ма безий нехан. Боккха болх бу хӀара, Анзоров. Хьо хьожаг хир ву, хьуна гойтаг хир ю хӀара. ХӀинца аса дуьйцуш дерг. Суна дуьхьал ваккха а гойтаг хир ю хьуна хӀара. Вай ле цу хӀуманна. 1000 шарахь маьждигаш чохь, церан маьждигаш чохь, церкваш чохь, кхечун чохь, йони карикатураш. Цкъа бусалбашна дага ца деана, маьждигашна чу а бахана, и маьждигаш, и церкванаш церан яге, уьш хӀаллакье. Шайн территори тӀехь даже. Шаьш контролировать еш йолу шайн территори тӀехь даже. Шаьш тӀом беш чу баханчу хенахь ца юхийна хьуна цара уьш. А цу чохь йогӀун е дехкан, ирча суьрташ догӀун дехкан. ТӀехь хӀума йоцуша, кхеча, кхеча, вуьшта, вуьшта бехкан. Нах бу хьуна цу чохь. ХӀорш хаа дезаш, довза дезаш. Вай нохчийн къам ма хьал дукха ХӀара хӀума ша дуккха хӀумашна тӀехьа использовать до. Так. Иштта хӀумаш ду фашистский Россино вай лелош дерг. А вай цу хӀуманах ца кхетий? Валла, вай иштта ловзам дийр ду. Ну, цхьа хӀума ду, вай дукха толерантный ду оцу хӀумашна. И толерантность даиман хила йиш яц, вай дукха толерантный хилар бахьана долуша, вайн юкъахь гӀаьскхашца бойлаш буй, хууш бойла, Ӏехабелла бойла, разница яц. ГӀаьскхашца бойлаша, вайн тахана динарг вайн гуш ду. Цхьаъ цу гӀаьскхашна дуьхьал ву аьлча ца вуьтуш, хӀаллакви цара гӀаьскхашна дуьхьал верг. Цу шера чуьра доьзалш би цара, тӀаьхьарий кхуза ара а даьккхина, Европе вай охьавоьжучу хенахь, и ала йиш йоцуш, и аьлча хьан цӀерана а хьийзабеш, хьо вон вен а гӀерташ, кхин а деш, байа а бойуш, вайн ма хаьара, Имран Алиев вийра, ГРУ-но вийра иза, ГРУ юй, цара хьа а баьккхина вийра. Цигахь болу, чулилгӀана болу нах барий цуьнан семьяна, уьш а бу проверить бан безаш. Уьш а бу проверить бан безаш. Цунах дӀадоладелла дарий шадерг а Ӏедало проверить бина-м хир бара уьш. Иштта хӀума ду. Иза вайн дӀахаа деза, тахана хьо толерантный хилча, кхана хьуна хьадогӀу иза. О, Хьамзат, кхин муха хуьлуш ду, иштта ца хуьлу иза? Суна-м ца хаьа. Кхин муха хир ду? Всё верно, нельзя оскорблять религию других людей и народов. Нельзя, Ксения, нельзя. Конечно, суна хазахета моьтту шуна, цара вайна цхьаъ аьлча, я Къуръан дагийчу хенахь, я кхидичу хенахь. Ца хета дера, суна новкъа до, со ву бусалба саг. И киншкаш аса ешан, и дукхахберш, и еша а бац, и Къуръан дешан бац. И чохь яц, ну, по стандарту массеран чохь хуьлура, но ешан ба, Ӏарб матталахь хуьлу-кх. ГӀаьскхи матталахь цхьаьнниг а яц, и ешан яц. Чохь яланарг санна. ГӀаьскхи маттахь кхеташ болу маттахь дац, я нохчи маттахь, я гӀаьскхи маттахь долуш ду Къуръан. ТӀаккха хӀун дан деза? ХӀинца, например, нисделла, дина. Суна провокаци ю хаьа иза. Ас хӀун дан деза? Ас хӀун дан деза? Араваьлла, цунна дена бан деза, суна хаьа и провокаци юй. Вот в чём вопрос. Вай использовать деш ву, деш ду. Ша дуьту делча, дӀахедар ду. Дело одинокий, нийса ма ду иза, нийса ма ду иза. Ша дуьту делча дӀахийдар ду. Но тахана вай цхьаъ ца дойкх, планаш, раскхаш дӀа ца йойла шуна. ХӀинца с новой силой юха гӀатта а йийр ю шуна цара уьш. Вайна дуьхьал теракташ вайна хуьлуш ю-кх уьш, юкъе цхьа ши нохчи хьакхавелчахьана, всё. И тоьаш ду хьуна. Вай динарг хир ду иза. ТӀаккха хӀара ГРУ связанный мел берш а кхузара аракхиссам ца беза, чу бихка беза уьш. Аракхиссарам царна атта дара, чу бихка беза хьа а луьйчу кхузахь. Алханов демонтаж. Алчанов демонтаж. Неужели вы думаете, бо, вам мировое правительство даст независимости, даже если Россия распадётся? Бабин висина. Россия югӀан са гатдеш ву, Бабин висаг. А? Бабин виса, гӀайна виса. Коммунистическая партия СССР, воинствующая, безбожная и верующий арабский мир были друзья. С Ираком был договор о дружбе, сотрудничестве и военной помощи. Совершенно верно. Саддам Хусейн ГРУ-ни саг варх, ГРУ гӀаьскхи саг варх. Саддам Хусейн. Башар Асад ши поколениями гӀаьскхи саг ву-кх. Иштта ю-кх и система. Дукха бу-кх Саудовский Арави, церан принц ву бохуш верг, ша критик йина волу журналист Хашоги саудовский посольство чохь ве а вийна, расчленить вина, пайхамарера, Делера салам хуьлда цунна, цуьнан тӀаьхьенах ву бохуш дуьйцуш, бакъдан дац ца хаьа суна, бакъдерг дийцича. Хьан вохуш волу саго, шена критик йина волу саг ве а вийна, расчленить вина, Путине друг а волуш Ӏаш волу саг ву принц Саудовской Аравии. Путине царна гиний шуна, мел чӀогӀа ши доттагӀа волуш санна, ши убийца ма вуй, хазахета цу шинне шаьш гича хенахь. Покажем людям в прямом эфире наш разговор. А хьо мила ву, звони давай соьга баха. А? Собар де, собар де, ас иштта дӀа ма туху. Собар дийла, дӀа вала. В прямом эфире вай хӀинца хьоьга дӀа ма тухуьйтур ю. Опа! Хьан тола? ХӀинца аьтту ма баьлла. Так. Валлай, суна дагам догӀу вай гӀалара церковь тӀемалош охранять еш ю бахарх ваша. Яра дера? Ой, цхьа поп расстрелять вина, я цу чу бохуш болу прихожанаш расстрелять бина вай гӀалара гӀаьскхи цу чу оьхуш. Шайн гӀаьскхашкара, шайн ФСБ-гара информаци хьаъвици вайн дуьхьал действовать деш, болх беш ма бара. ХӀунда аьлча русский православный церковь — это гнездо КГБ ю. Украинано хӀинца ара хӀунда тесара иза? А вай ца тосара, вай толерантный долу дела. Вайн бомбанаш ечча, вайн геноцид ечча, вай ца тосара. ХӀара ца хууш бора нах дац. Бежалош цхьа ямартло ца йо, волки никогда не продают ямартло и не подставляют. Шакалы предательство. Конечно. Цундела массаьрга а дӀатолаш, шадерг а соьгара гӀонаг дӀа ма тоеш. Аца Анзоров вуй церан да, цӀе ца хаьа суна цуьнан. Цуьнга дӀатолаш. Нагахь санна шега ле олий, дӀавало хьал Къуръан дагийна, хьуна бусалбачу нахана дуьхьал вон туда-сюда аьлла. Норд-Ост-чохь дина долу вай тӀемалош динарг а дага а даийти, иностранцашна коча ца вуьйчу. Российский посольство чу ван мегар дуй со аьлла, хьайн задание луш верг вуй, Цуьнга цхьа задание елла цхьана чу вахийта ма мега хьо. Российский посольство вуй ду а аьллахь хьо вахийтар вац суна, илла билла аьлла хьайна тӀедуьллуш хилахь, дика ду делахь аьлла, российский посольство волахь. Мегар дуй, и ца йича ца йолуш уже тӀейоьжуш хилча, хӀунда аьлча цхьа караваханчул тӀаьхьа ахчанца, бохчанца, массо а агӀор цара чӀогӀа хьа ма лоций, и уже деваться некуда, да, давай, дӀавелла, дӀавер-кх со олий, да. И мозг хьаоьцуш чу юьллу цара и программа, да. Я слушал эту программу, да. ЛадийгӀана аса цкъа мелаш. Асан Саудия всё-таки ближе к США. Не ближе она к США, да, цхьана хенахь яра иза ближе. Шена чу са даьлли дуй, когда ахча а доцуш шаьш кӀелбисанчу хенахь, цу хенахь чӀогӀа балабелла бара уьш, а хӀинца а церан герза а хӀума а езаш бу уьш, ну хӀинца новый церан вогӀург вуй, хӀинца, церан саудовский церан принц. Цо къамел деш хезна-кх суна, цо-м ца боху, бусалба нах объединить бан беза. Арабский мир яра цо юьйцуш ерг, Ӏарбо бара цо буьйцуш. А вай а иштта цхьа обслуживающий персонал еза хир ю-кх цунна, иштта цхьа теракт я, иштта цхьана чухехка, гӀаьскхаш муха до вай хӀинца использовать. Иштта Саудовский Аравин деза хир ду-кх вай использовать дан. ТӀаккха хӀинца ахча а хилча, тӀаккха хӀинца Америке дуккха проблемаш, заботаш хилча, Россица чуччагӀан хилча, шен истинное лицо хьагайта йолаелла-кх Саудовский Арави. И нефть мах гой шуна хьалабаьлла болу? Охьа ма баьллийра иза, Трампо, вогӀан дегӀарш дина, ца дича йиш яц суна аьлла. Охьа баьллийтинийра и мах. ХӀинца йо а нефть мах, дика лакхара бу, гӀаьскхашка дуккха тӀом бало, иштта нефть мах хилча. Цундела бац уьш, уьш шайца бу, уьш гӀаьскхашца юкъаметтиг езаш бу уьш. ГӀаьскхаш юкъаметтиг езаш верг, гӀаьскхи санна верг ву суна. Иза Ӏарбошца вала, иза хьаьнца валахьа, суна разница яц. ГӀаьскхашца вуй иза, значит, сан доттагӀа вац иза. И всё. Вот и всё. Кхечу агӀо хуьлу, Аслан, бакъдоцург дерг дуьйцуш хуьлу, амма ахь дуьйцург цӀена бакъду, яра канал бакъдерг дуьйцуш канал ма ю, кхечу агӀо хуьлийла дац. Дала мукъалахь ю-кх, Дала мукъалахь вай бакъдерг бен дуьйцур ма дац. Дала мукъалахь. Под поповской рясой скрывается агент или сотрудник КГБ, ФСБ. Совершенно верно. Расул, барт бу-кх вай на Конституции 92-го года, которой не были внесены изменения, где наша республика Ичкерия национальная республика, а не исламская. ХӀа, нохчий, нохчий. Конституция 92-го года бен яц вай. И всё, цу тӀехь точка бу. Конституция 92-го года принять йина ю иза. Цу тӀехь точка бу. То, что дальше были внесены изменения, поправки, они никак не влияют на то, что она остаётся по сути своей 92-го года. И хьал ЧДП-но, цхьаммо тоже чуьйлуш йолу шен программаца дуьйцуш долу хӀумаш дуй, уьш нийса дац шуна. Уьш нийса дац шуна. Иза по закону йина ю шуна. Переименование города в Джохар, переименование, внесение дополнительных поправок, иза в соответствии с законом дина ду иза. Тахана вай ала йиш яц, суна ца лаьа иза. ТӀе ца лоцу-кх ас иза. Просто суна Ӏаяц ца веза, цундела ас и тӀе ца лоцу. И сан ала йиш яц. Э, нах, закон есть закон. И закон далахь, массанхьа, массо хӀуманна тӀехь хила дезаш ду и закон. Дуй? Ду. ТӀаккха и поправкаш ю уьш. Они никак не влияют на 92-го года Конституцию. 92-го года Конституция йолуш ю вай. А и поправкаш цу юкъа йинаша вай депутаташ бу. И депутаташа легитимный бара вай. Дуьнено ган а гуш хаьржина бара вай уьш. Президент хоржучу хенахь хаьржина бара вай, парламента а хаьржина яра вай. Цундела хьал Ӏаяц ца везаш, я соьца цхьа ца безам болуш, лелош долу хӀумаш дуй, уьш неуместно ду, уьш нийса дац. Нагахь санна и поправкаш дӀаяьлла и, хӀинца уже с дополнительными, без разных дополнительных поправок бохуш. И дӀаяккха лаьий шайна цу юкъе? Пожалуйста, мохк мукъа а баьлла, цӀа а дахана, депутаташ а дахана, цу парламент чу охьахевшина, две трети кворумин, большинством или кворумом проголосовать дина, хийцчарна довлуш шу. Всё, какие вопросы? Конституция 92-го года йолуш ю. И всё. Да, точка. Я это имел в виду, что низам ду, да. Вот низам, другой разговор. Низамехь хилларг тоже ю шуна цу хӀуманан объяснение. Уьш вай простой нах ма бац, и 2002 году динарш. Вай президент ву цигахь. Дуьнено хаьржина, дуьненан га а гуш, вай хаьржина вай президент ву. Кхин а нах бу цигахь, простой нах бац, очень разные, серьёзные нах бу цигахь хир. Ну, там есть момент. 99-й годехь цу президенту Масхадовса военное положение ввести дира. На время, когда вводится военное положение, даже Конституция перестаёт действовать. Некоторые отдельные статьи Конституции перестают действовать, если это необходимо. Как только военное положение заканчивается, мы сразу же возвращаемся к мирной конституции, довоенной конституции. Вот и всё. Иштта хуьлуш ду шуна хӀума. Цундела 97-й годехь йина йолу поправкаш, 99-й военное положение йолчу хенахь. Цу юкъе Доккас имарат кхайкхина, хӀу а цига хилла, 2002 году Масхадовс и дина, важа хӀу а цига хиллехь а, мы все возвращаемся в мирное время и говорим: всё, довоенное, введение военное положение ма ю вай Масхадовс ввести йина, и оно действует. 99-й год дуьйна дӀа ввести йина йолуш, до сих пор действует деш, 25 шо ду. Как только военное положение, закон, новый представитель власти останавливает, всё остальное тоже отметается автоматически. ТӀом, в принципе, дӀабаьлла бу. Именно в военном противостоянии. Хотя закон ещё, я не знаю, принят, не принят, но тӀом уже бац, беш бац тӀом. Асан, я провозглашу шариат Чечне боху. Ва хьо дукха вагӀарг, ахь тхуна шариат провозгласить дан дезаш ма дац. Тхо бусалба долуш, шаркъехь дан а деш, шаркъехь дагӀа а дегӀаш, шаркъехь ла а леш, дӀа а духкуш дехаш нах ду тхо. Хьо тхуна иман дилла гӀерташ хьо вацахь, хьоьга оха ца боху. Ну, цхьа хӀума хаьа суна, хьо хӀинца и ца кхайкхадеш, хӀинца Кадыровс кхайкхина хьуна, как раз дешачу тайпана, да, цхьацца болчарна. ХӀинца кхайкхадан дезара иза? Я хьо Ӏаш волу Европе махкахь кхайкхадан дезара? Разница ма яц, Дала хӀара ша долу дуьне шен ду ма боху, ткъа цу метте хьо волчохь а дӀакхайкхадечу хенахь. ЧӀогӀа интересно хир дара суна хьажа, юха тӀехь, короче, гӀазкхий ара а бойла, вайн дуьнено гӀо а дина, вай дагӀа охьахевшичу хенахь, тӀаккха уже со хӀара дан волла, хӀара дан волла аьлла, хьо араваьлча, тӀаккха тхо гӀазкхашна бохбелла болу Кадыровара санна, бедаделла а дац, цӀегӀа дуьзна дац, да, цӀегӀа керчан дац тхо. ТӀаккха тхо уьш санна боьха хӀумаш яц, уьш санна къеза нах дац тхо. ТӀаккха оха хьоьга хьа а даьккхина, делахь дукха вагӀарг, короче, ма дахьара, хӀара дахьара бохуш, къамелаш дина, тхоьга дуьйна, дӀавала соьга, Дала аьлла хӀара. Хьоьга хьайн личный связь йолуш санна, къамел дан волалур ву хьо. ТӀаккха тхо хьоьга хьестадала дуьйлур, хьуна хьеста, дӀа дӀавала, дукха вагӀарг, короче, ма де хӀара, иштта ду, вуьшта ду, хьо кхето хьовсур ду. Хьо кхетар вац, например. Кхетачо кхетар ву, ну, хьо кхетачунах тера вацара къамел хьан деш Ӏаш волу. ТӀаккха вот у меня вопрос, вай цӀа а дахана, и мохк мукъа баллалц шу хӀун деш Ӏаш ду? Иштта и Дала бохуш долу, и шайна и хуушехь, и велча ялсамане хуушехь, шу вообще проигрышехь хуьлуш ца хилча, тӀаккха полный вперёд хӀинца хьал хӀунда ца латайо аша иза, дӀа хӀунда ца хуьйцу аша иза? Сен хьуьйсуш ду шу, шайца тхо деликатный, вежливый а долуш, оха шайца иштта къамелаш деш ду аьлла, цунна сатуьйсуш хир ду-кх шу, дуй? Ну, валлахӀи, цу тӀехь, короче, тешнабехк хила мегаш бу шуна, цкъа уже испытание хила, нохчийн къомо кхин, нохчийн къомо бегаш ца байта мегаш бу шуна, цхьаннига а тӀом тӀебахьар болуш болу хӀума дийцина гӀеш беш буй? Аса, нам не нужна война, мы можем мозгами деоккупировать Ичкерию. Вай иштта бен таро яц нохчийнах. Вай тӀом бийр бара вай, летар дара вай, кхиъ дийр дара вай, но тахана у нас нет никаких пока возможностей. Дац, нам ещё нужно время, чтобы хотя бы 91 годехь, вай 44-м вай геноцид дина, цул тӀаьхьа 57-м, 8-м вай цӀа Казахстане, Сибрера цӀа эгӀа дуьйладеллачу хенахь, цул тӀаьхьа мел хаза кху 33 шо хан йийзара вайна адам кхиадан. Образование. Главное образование. Главное хьекъал долуш болу нах бу вайна хьалхабевлларш, генштаб, академия генштаба яьккхина вара вай президент. Генеральский погонаш тӀе уллакхара яцара Советский Союза, и цу генштаб академия яьккхина вара. Университеташ яьхна нах бара, институташ яьхна нах бара, хьекъал долуш кхин нах бара. Уьш ца хилча, хӀума ца дало. И бохург ма, и хьалхабевлларш бац цигахь даже. И хьалхабевлла уьш, 10 университет яьккхина а болуш, тӀехь мел хӀоьттинарг деша а ца хууш къам хиллехьара, тӀаккха а далур дацара вайна. Дуккха хӀума дуй вай динарг, вай дӀахӀоттеш, кхета, шадерг дан, аца государство дӀахӀоттеш. ТӀаккха рицкъа гулдан дезар, садаӀийта дезар, тӀаккха определённое количество нах хила безар, дӀахӀитта дуй. Юьртара вайна ма-хаъара, кӀезиг юрт ю-кх, эзаршкахь тӀемалой кхиийна. Юй? И штучный товар это был, дуй, тӀемало. Иза а хаьа вайна, да, рекламщикаш бара тысячами, да, десятками тысяч рекламщикаш бара вай. ТӀом дӀа ма баьллинехь гергера. Тахана гина суна цхьа видео чохь, мила вара вай, Хункар Паш ма вацара иза. Фамилия дага ца йогӀу суна цуьнан. Цо боху, вай хӀунда аьлла тӀом бийр бу, тӀом бийр бу боху, ша тӀом бина ву иза, выступление ю цуьнан. Бохуш къамел деш берш, ва хӀунда ца бира аша тӀом буьйцучу хенахь? Шина шарахь тӀом бина дӀабаьлча, хӀинца тӀом дӀабаьлча, тысячами ша век ара а вара, со тӀом бина ву, со хӀара дина ву, со важа дина ву, со кхара ву, со важа ву бохуш. Къамелаш до. Дин меттигаш ма хаьа вай, тӀом бинарг вообще хезаш вац, иза вообще гулош, раздвигать веш, иза, да, дӀа а тоьттуш, хӀума дина бара. Цундела вайн тӀом ца оьшу, вайн коьртаца дан деза шадерг, тахана вайгахь таро яц, ницкъ бац. До этого уровня дӀадаха, хӀинца вайна хилла йолу геноцид, например, 10-й год хьалоцу, хӀинца сецца а яц вайна тӀехь еш йолу геноцид, хӀинца а хӀаллакдеш ду вай. Шавега уггара тоьлларг, уггара кхетам берг, шавега вийна, дӀаваьккхина. Дуккха хан еза вайна. Ещё лет 20 надо нам. 91-й годехь хилла потенциал тӀекхача. 15-20 лет нам надо. Как раз ду даьс дийцан, 50 шеренга дӀадуьйту кхин. Все изменения, внесённые в Конституцию 92-го года, были внесены под давлением отдельных личностей. И эти изменения не были необходимы для нашего народа. Это факт, не надо игнорировать. Богдан, суна ца хаьа, ахь алар бе, Богдан, ву соьга цхьа анонимно, со мила ву ца хууш волу саг яздеш, и бохуш верг ве. Ахь нагахь санна, дуьйцург измененеш яц, гинарш дополненеш ю. Иза, ну, изменить дина хуьлура кхо иза, хуьлуьйтура кхо иза. Хилча, ахь, Богдан, ара а ваьлла, хьан юьхь гойтуша, дийца деза иза. Дийца деза ахь. Иштта йоккха проблема йолуш, Ӏаядех, шадерг вай президиумех шу доьзна далахь, дийца деза иза, дӀадовзийта деза. Ну, нагахь санна отдельная личность бахь, цу отдельная личность ши фамилия ян еза. Не анонимно, а открыто, публично. ХӀара Яндарбиевс дайтар, хӀара Басаевс дайтар, хӀара Масхадовс дайтар аьлла, иштта дӀаала деза. ТӀаккха и цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, вай игнорировать еш яц иза. Игнорировать еш яц. Но даже вай игнорировать яхь ца яхьа, даже если под давлением каких-то личностей и дин далахьа, ахьа ма боху. Хила даьлла иза. Легитимный орган это сделал. Легитимный. Церан бакъо яра и дан. Церан болх бара и законаш принимать дан, шадолу хӀума леладан. ТӀаккха вай Нохчийчохь вайна ма хаьара, ша верг вара, ша верг хьалтӀехьа хьалхе ваьлла, короче, Иерусалим хьаяккха вуьйцуш. И вайна хаьа, и вайна дагадогӀу, воккхачунна и ша баккхийчарна массарна а дагадогӀу. Цундела цхьана агӀо вай государство суна-м ца еза, государство ради государства. Суна и государство сайн нохчийн къоман бакъонаш ларъян еза-кх суна иза. Вот единственное, для чего мне нужно это государство. Цунна йиш ю-кх суна иза. ТӀаккха, потому что самое ценное в этом государстве не земля, не юридическое оформление этого, а народ, человеческая жизнь. Цу махкахь бехаш болу нехан бакъонаш, церан жизни ю. ТӀаккха и шадолу адам хьерадаьлла санна халифат еш хилча, хӀун дан деза цу парламенто? ХӀун дан деза? Шен къомо бохург дан дезаш ю и парламент. Цу къомо кханалам хоржар ма вац иза, цо бохург ца дахь. Он политик, он должен делать то, что говорит его народ. Шен къам представлять деш ву иза. А, конечно, через 20-30 лет охьахевшина, да Аллахь, ма чӀогӀа нийса дина ца хиллийра иза, ма чӀогӀа хӀара хиллийра важа бохуш дийцара, ну, это просто, можно так говорить, ну, а толку от этого? Те. Аса вай барт хир бу аьлла ца хета суна боху, вай барт даже интернет чохь ца. Конечно же, вай разный мнениеш хир ю. Тайп-тайпана мнениеш хир ю. Но интернет чохь дерг хӀинца вайна ма хета санна дац шуна. ХӀун, ас хӀун боху, окху чохь болх беш тролльш ю. ХӀинца и Анзоров соьга вийца чубаьхкинарш а тролльш ю. Со оскорблять веш, сан сий тӀе кхийча верг, со кего гӀерташ берш, и тролльш ю. Шайн мах луш, шайн болх беш нах бу кху чохь болх беш. Иза 100% аса цхьа а придумывать деш хӀума дац, иза долуш ду и хӀума. Чохь болх беш, да, полезный наг цхьацца верг чуволу хир ву кхуза. А так, в основном, цунна цу тӀехь беш бу. Шайн болх беш бу. Цундела окху чохь дерг, это не показатель. Не показатель. 300-400 тысячи подписчикаш волуш волу блогер ву бохучо, наха митинге кхайкхачу хенахь, 30 саг, 40 саг ца вогӀу митинге. Это не показатель. 300-400 тысяч боху, инзаре ах вай къам ду, я кхозлагӀа дакъа ду вай къоман оццул. ДӀалаьрча нохчий боцурш бу, но аса вообще дӀалаьрча оццул дукха адам ду ала гӀерта со. 30 саг, 40 саг ца волу ара. Цундела это всё обман, йоккха фейк ю шуна, еш йолу цифраш. Вай, например, канал тӀехь, вай канал тӀехь 35 эзар ву подписчик. Хьош верг 5000, 6000, 10000 хуьлу хьош верг. И при всём при этом вай дуьйцуш дерг, вай олуш дерг массо а почти сагана дӀахаза хеза. ТӀаккха это тоже не показатель, да, что хьан кӀезиг просмотраш хиларе, иштта дац шуна иза. Йоккха обман ю шуна кху чохь лелош ерг, вай манипулировать дан гӀерташ. Вай, ну, единый барт вай цхьана хӀуманна тӀехь хила дӀадаха хала ду, хӀунда аьлча вайна юкъахь вай мохк хьа а баьккхина, вай мохк оккупировать бина Ӏаш болу гӀаьскхашна царна служить деш нах бу. ТӀаккха оцу наха хӀуъа дийр ду, и шайгара карара Ӏедал дӀа ца далийта, вай бохург тӀе ца далийта. Дуккха хӀума дийр ду цара. ТӀаккха уьш болуш бу, балаза дийна болуш бу и нах а. ТӀаккха вайна юкъахь, даже и шадолу хӀума дӀадаьлча а, вай мохк охьахевшича а, тӀаккха а вай юкъахь тайп-тайпана мненеш хила еза. Хир а ю, плюрализм мнений олу цунах, тайп-тайпана хьан видение хилар. Иза дика ду, нийса ду, сий тӀе а ца кхийдаш, цхьа культура воспитания, гиний шуна вовшенга бистхуьлуш хенахь, мел вай цӀахь дуьхь-дуьхьал къамел деш хенахь, мел лераме гӀиллакхехь дистхуьлу вай. Хуьлий? Окху чохь чу а волий, боьха мел дерг олу, дена, нанна, иза уггар боьха чу ца доьна дерг олу, хӀуъа юьйцу. Дац чу а бовлий. ТӀаккха атта ду иштта, дац чу а ваьлла, окху чохь къамелаш дан. Дуьхь-дуьхьал и дац, хӀунда аьлча хьо дуьхь-дуьхьал и дийца волавелча, цу меттехь мила ву хаьа хьуна жоп деха, тӀеваха, вистхила, тӀаккха цу меттехь йистяккха дукха хӀумаш хуьлу. ТӀаккха ахь дуьйцург лартӀехь дац аьлла, хьо гӀазкхашца ву, хӀе, вайга язъеш верг, кху чу комментарийш язъеш верг, шен алапа хьаоьцуш, шен зарплата хьаоьцуш, шен звание йолуш, я звание яц, там, вуьш царна мотт бетташ дийлаш нах ма буй уьш, кху чу язъеш Ӏаш берш. Цундела это не показатель аьлла гӀерта со. Так. Вітаю вас, Любомира, вітаю. Да, да, Любомир, я знаю, что F-16 Украине передаются. Героям слава! Да, совершенно верно. Басаева спросили, что для вас первично, свобода или религия. Он выбрал свободу. Цуьнга хаьттича шайна, свобода первична, элира цо. Шариатское правление Масхадова было провозглашено неожиданно, так как на следующий день Басаев готовил госпереворот, о чём Масхадов сообщил по ТВ в полночь в своём обращении к народу. Богдан, Масхадов не провозглашал шариатского правления. Не провозглашал. Цо и провозгласить динехьарий, ша кхин цкъа президент ву эр дацара цо. Потому что в шариатском, в религиозном, олу вай иза, как мы сейчас это пытаемся преподнести, в смысле, Масхадов не провозглашал. Не было этого. И главная государственная религия является ислам аьлла цига яздича, тӀаккха цу конституци чохь яздеш ду иза. ХӀенах. Английский конституци тӀехь яздина ду иза. Кхечу къаьмнаши Турци чохь, Турци яздина ду иза. Массанхьа яздеш ду иза, Турци биргал ца хаьа, яздеш ду иза. Ну, конституци тӀехь яздеш ма ду иза. Ма дийцийша, цхьа незначительный хӀумашах, кхунах цхьа вай декъарш ца деш, декъа ца гӀерташ. А тӀайша, да, Масхадовах ца тешара. Басаев ца тешара, кхиберш ца тешара. И предатель ву моьттара царна. Таханлерчу дийнахь хӀинца таханара сурт Далла дуьхьал уьш бахана, Дала гӀазот къобалдойла царна, вай царна юххе хӀитта. КъонагӀий дац, со вуьйцур ву, шу ца дуьйцу шуна ас. Но дерг дӀа ца аьлча вер вац. Тахана со цу хенахь, сан хӀинца сайн болу кхетам болуш, ситуаци йовза а йовзуш, со цу хенахь цига ваьхьарий, суна а моьттар дара, Масхадов предатель ву. ХӀунда аьлча гӀазкхаша заигрывать деш и вара, царех теша а тешна, цара шена гӀо дийр ду аьлла. И ша йолу агентура шен гондахь гулйина Ӏаш и вара. ТӀаккха суна без разницы ду. Ӏехавелла цо гулйина я и агентура, я боккъала а, цаьрца ваьлла цо Ӏехаш ла, Главное, к чему мы пришли. Дукха болу бехк вайна хилла болу второй тӀом а, вайна хилла йолу геноцид а, цунах избежать а, Яндарбиевс дирий, вукхара дирий, хӀара дирий олу, суна Масхадове хета. Масхадов шена гондахь гулвина Кутаев варий, Кадыров варий, кхиберший бара. ТӀаккха госпереворот, госзахват, цхьаъ Басаев вар, цхьаъ шен болабелча, коррупци яра, бехк бац Басаев вар, хӀуъа долийча, бехкам бу, мегар дац. Но измена елла тӀаккха цхьаъ ца дича ма ца бовлу уьш, цхьана бердах дохуьйтуш ма дуй вай. Ткъа одновременно Масхадовн гондахь ша йолу гӀазкхи агентура яра, одновременно, с другой стороны, религиозный чарна тӀе, царна юкъахь бара болх беш, конкретно болх беш. Тоже вайна ма хаъара, Халитов варий, Удугов варий, кхиберш, цхьа динца чӀогӀа, цхьа религиозно мозгом понять дина, цхьа поглотиться дина этим делом нах ма бац уьш вайна ма хаъара. Шайн багӀа а бехаш, багӀа а лууш, шорта шайн ахча а долуш, Ӏаш ма буй цхьацберш. Иштта вайн дуьхьал бина болх бу вайна, вай цхьаннен хӀума ала ца гӀерта, тахана Масхадовна ша лелийнарг нийса ца хиллийра аьлла, шен тӀемалошна хьуьнах хьала а вахана. Цара уьш къинтӀера баьхна. Цаьрга дегӀар а дина, шена къинтӀера довла аьлла. Дальше вай цхьаьна дӀадаха деза вай аьлла, иштта дӀабахана бу уьш-м. Шен некъа полностью чекхбойла уьш шайн некъан. Цара шаьш заключить дина долу договор, вай шен къоман хьалха а, Далла хьалха а шаьш бина болу барт чекхбаьккхина цара. Ахчанах ца Ӏехабелла уьш, бохчанах ца Ӏехабелла уьш, кхечунах ца Ӏехабелла уьш. Они ушли, цундела церан книга дӀакъовлаелла. Их книга закрылась. Но вай и хӀума, и шадолу хӀума хӀунда дуьйцу? Иза вайн чӀогӀа ценный, очень дорогой опыт ю. Иза йиц ян йиш яц вай. Мы должны извлечь уроки из всего, что было. Для этого это должно быть честная информация хила еза вайга, цу хенахь хилла долу моменташ. Цхьаннена агӀонаш ца луьйчу. Да, вай цхьаннен хӀума ала тахана сан Аслан Масхадов ала сан меттиг бац абсолютно. Но вай и хӀумаш довзийта деза, хаийта деза и хӀумаш, чтобы больше не повторить этих ошибок. Больше не повторить этих ошибок. Тахана люстрация ца йира, закон о люстрации. Закон о люстрации ца йира. ГӀаскхашна тӀе болх мел бинарг Ӏедал юххе ма ваийта аьлча, хӀан-хӀа, вайн хӀун яьнна динарг юххе баккхийта безий, хӀара дан дезий. Короче говоря, массарна а хууш ду-кх хӀара, массарна ца хаьа, дукхачарна хаьа вайн, хӀун хилар вай кхунах. Ну ладно, да ладно. Да, Басер кӀентан кӀант Шамал къонах вара, воевал за свободу Ичкерии, а не за религию. Вай за религию тӀом бан вайга уьш дацара, вайгара дин даккха баьккхина бацара, вайгара мохк хьабаккха баьккхина бара. Дин вайн ма-гарра, маьждигаш дина, шадерг дина, молитесь боху цара. Ну, шаьш бохучу агӀор молитесь, но молитесь. Вайгара маршо яккха баьккхина бара гӀаьскхий, маршо. Мы, украинцы, памятаем, як нохчи ратували наших детей під час Голодомора. Низкий уклон вам, нохчи. Спасибо, Людомир, спасибо. Дякую. Ксения, иштта яздо боху цо шена ца везачунна, суна ца хаьа цо хӀун яздо. Так, так, так. ХӀун вопрос дара, Биболт? У меня вопрос. Яндарбиев витинехь дика дарий Масхадов ца хоржуш? Суна ца хаьа, дика дара дац. Суна ван дика дара дацара. Суна Басаев хоржийла лаьара-кх, хьуна бакъдерг дийца. Суна Шамил Басаев хоржийла лаьара-кх. Но цу хенахь, хӀинца суна дага ца догӀу, со цӀахь вацара цу хенахь, кхаж тосуш суна дага догӀу, выбораш, выбораш бохуш дуьйцуш. Амма суна дага ца догӀу хӀинца билггал, мила вара ас поддерживать веш хилларг. Но хӀинца вега хаьтташ дуй, дуккха хан ю со оцу ойлан тӀе веана. Масхадов, Басаев хоржийтар вара-кх ас. Басаев хуьлуьйтур вара-кх ас президент. Аслан, я слышал, после первой войны, когда шла, просим выборы, у нас шли ихние выборы, как так? Аслан, я слышал, после первой войны, когда шла в России выборы, у нас шли ихние выборы, как так? Нет, не было. Цхьа хӀума России выбораш йолуш, второй, собар, я слышал, после первой войны, когда шла вторая, когда шла в России, а после первой войны не было такого. Межвоенный период яри вай, шина тӀам юкъахь йолу хан яри, цу хенахь выбораш яцара, до первой войны яц. Оккупировать бина цара вай мохк чубаьккхича, гӀала хьаяьккхинчу хенахь, территори хьаяьккхича тӀаккха цу хенахь спектакль юра цара шаьш ю аьлла. Иштта вай даже первый тӀом болабалли хилла йолу кхо шо дари вай, цу кхаа шарахь цхьа хӀума ни одной политической жизни России вай принимать, России вай жизни участие принимать дина дац. Так. А может и так, но шли какие-то выборы. ХӀан-хӀа, одинокий. Цхьа выбораш яцара. ГӀаьскхаша деш долу вай цхьа хӀума дацара. А значит, слышь, так, яцара. О, Аслан, са СМС гуш юй? Ю, ю, Мустан, гуш ю, марша вогӀийла. Ва алейкум салам. Чумел веанарг марша вогӀийла. И халифат дийцар йиш хир бу, дика дӀахьаьжча, мародёраш, беспредельщикаш. Делахь, массарна аьлла йиш яц, конечно же, дукха-м бара иштта ша хьуна бакъдерг дезахь. Героин яра вай цӀахь юхкуш, плотно. Мажанца любой хӀума чекхдоккхура, хьалха удостоверенеш дара. Россия чохь йолуш хенахь вай Нохчийчохь цхьа удостоверенеш дара, массарна любой второй тӀом болабелча, и удостоверенеш постах девала, севала, чӀогӀа уьйш хуьлура уьш, чӀогӀа хьийза вура гӀаьскхаш. Бакъдерг дийцича, доккха схьала ца доккхуьйтура. При этом, при всём, тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа маж яра удостоверение. Молуш валахь, героин чу етташ валахь, хьо хӀуъа лелош валахь, маж охьахецна, иншааллахӀ, ахи, брат, тунан-минан бохуш къамел, всё. Короче, иштта хи хетара. Так. Кху чохь дойнаш ма даха, вовшен юмаш ма дийца, бан тухур ю шуна. Аслан, насчёт этого спектакля с сожжением Корана и с последующим избиением этого Журавлёва, зачем это всё разыгрывается? Вала, в одну канву чудуьйш ду ара са дула. ХӀунда аьлча, муха хуьлу хаьий хьуна, хӀинца хӀорш чӀогӀа бусалба дин защитникаш бу хӀорш, тӀаккха шайн на этой почве чу а вахана, кӀанто цунна йиттинехьа, и вайн ца хаийта йиш ма яри вайн. Дери дукха хӀума вайн хаа ма ца хоьйту цара, а тут молодец, мужчина, хӀун динарг, мин динарг аьлла. ХӀорш бусалбанех защитникаш хуьлуш бу. ТӀаккха бусалбанех защитникаш хилча, им нужно, дин къам ма шайца даккхалур дац цаьрга, ну, цхьацца болу полезные идиоташ буй, уьш балур бу цаьрга шайца. ТӀаккха хьажа оццал Россияна хьалха гайта а го, иштта ма дуьйцу цара хӀума. Россияна дӀа а гойтуш, дуьненна дӀа а гойтуш, чу а вахана, даже цуьнан кӀант даже, гой хьуна, цуьнан кӀант даже ца дуьтуш, короче. А и иштта бераш хир ду уьш. Арми хӀунда вуьгу хаьий шуна, 18 шо кхаьчча, Россия, Советский Союз, я, Россия. Потому что дегӀ ду цуьнан, ницкъ бу цуьнгахь, выносливость ю цуьнгахь, берехь санна энерги ю цуьнгахь, бер ма дуй, 18 шо кхаьчча, вала даже. А мозга ещё бери ю цуьнан. Ну, цхьацца вегам развитый хуьлу, цхьацца вега, ну, жима тӀаьхьависана хуьлу развитие. Так вот, в основном использовать беш чукхуьйсуш, и Абдаллахи 18 шо дара, иштта чукхуьйсуш берш, иштта 18 шо кхаьчча болу кегийнаш бу. Кегийнаш бу. ТӀаккха, наверное, окхуьнан ворхӀ кӀанта дальше по этой стезе дӀагӀур ву, Россия дуьхьал йолуш, Россия гӀаьскхичун, хьажахь, хьа а ваьллина вайгахь судить войтуш а ма ву. И Журавлёва дикка кегадан ваьлча тӀехкхиа мегар дара цунна, использовать вина, тоже полезный идиот ву и Журавлёва. Использовать вина вай. Да, использовать вина, хьавалина, тӀаккха представьте, иштта ма дуьйцу цара, вай паччахьо гӀаьскхи хьа а валавина, дуьнен гуш, чу а валавина, чу а валавина, тӀаккха шен кӀант ша цунах лата, тӀехьалла а ца хетта, шен кӀант чу а вайтана, цунна хӀума тухуьйтана. ХӀума тухуш, бакъалла тухуш хилча, вайн хоуьйтур дацара. Шаьш хийра саг вуьйш вайн хаа а ца хоуьйтуш вийна цара. А кхузахь Делимханов поздравил, Даудов сказал, молодец, там, Сена сказал, бохуш, иштта хӀума ду. Цундела суна и ша дега а са дула, вот это всё ложится в одну канву, одно вот прямое расследование. Вайн чӀогӀа кхийта шуна, цепочка дӀахӀуттуш хенахь, да, чӀогӀа дӀахӀоттайо шуна. И вот это всё ложится в эту одну цепочку. Нохчаша хӀинца цхьаъ вуьйр ву. Аз Къуръан дагийний, хӀара диний, использовать вина, гӀаьскхаш использовать вина вуьйтур ву. И вот это всё уже кечбина хир бу церан. И, скорее всего, ялийта 17 шо кхаьчча, 18 шо кхаьчча пацанаш ю уьш, кадыровнаш. И бераша, хьасал хьан хеннара волу цо чу а вахана, боху Кадыров ву, хӀинца эр ма дуй, 18 шо кхаьчча волу цхьа молодой кӀант хир ву, обрабатывать веш волуш. А цо эр ду Кадырован, а зачем я, хӀунда ву Кадыровс, Кадырован кхайкхеш дара и Самуэль Пати вен гӀерташ хенахь. Кхайкхеш дара. ТӀаккха ему объяснять, хьажа, Кадыров Российн гӀаьскхи хьа а ваьллина, массарна дӀагойтуш, иза ву хӀе, иза вай просто гӀаьскхи Ӏехош ву, и лелош ву, иза ма ву чӀогӀа бусалба, цо мел дина маьждигаш ца гина хьуна, цо хӀара ца дина хьуна аьлла. Иштта шайн план ю аьлла хета-кх суна. Вот именно вот в одну выстраивается эта цепочку, то, что происходит, да? И хӀинца и вийна волу Абдаллахьки, да, связи валар, эфире валар хӀинца. Аш боху суна. Ваьлла хир ву-кх иза, аш бала. И обращается к Белокиеву. Белокиев, уьш вега ма ву. Он такие же взгляды разделяет. Цо цкъа а царна хӀума олуш ца хезна суна, цхьа хӀума ца хезна. Но он разделяет. Ему сказали ответить де цунна. Хьажахь цо дуьйцург, бусалба ву бохуш. ХӀун яа динарг, мин яа динарг. Иштта вай использовать деш ду. Но вай кхета цу хӀуманах. ТӀаккха вайна, цунна вай кхетча, вай нахана довзийта деза, объяснить дан деза вай. Кхето хьовса деза вай. Кхеташ ваций, сацо веза. Сацо веза. Тахана. В противном случае вайна доккха зе дийр ду цара. Доккха зе дийр ду. Аса хьо ваххабист умеренный ву или салаф ву уточнить дийр дарий ахь. Со ищущий ву, талиб аьлла мегар ду хьуна сох, при этом ваххабист аьлла мегар ду хьуна сох, суфи аьлла мегар ду хьуна сох. Ищущий знание, талиба, ваххабиста, суфист аьлла мегар ду хьуна сох. Более точное хьо, и момент хьо иштта къаьсташ хьо валахь, более точно хьуна определение хилийта, талиба, ваххабиста, суфи ву хьуна со. Мегаш дуй? Устраивает тебя? Правда, она есть или её нет. Когда у человека есть немного правды и даже чуточку неправды, то это не искренне. У истины есть один атрибут — истина. И я искренне желаю, чтобы ты придерживался его. Богдан, я тебе того же могу пожелать. Кхин цхьа аьлла хӀума дац, дика хӀума ду, а бо иза хьуна а ду-кх ас пожелать деш дерг. Дала хьо искренне хуьлийтийла-кх хьо, массо а хӀуманна тӀехь. Так. Аслан, суна цхьа Аслан, хӀинца хьалха ваккха, цунна тӀаьхьа хӀиттар болуш нохчий цхьа лидер гой хьуна вайн юкъехь? Лидер къомо веш ву, къомо веш ву лидер. Не потому, что цунна хаза къамел дан хаьара, я 10 университет цо яьккхинера, я Будённовск цо яьккхинера аьлла хуьлуш дац, Будённовск яккхале вара цига вахана болу лидерш, лидер. Къомо веш ву лидер, наха веш ву, но вайна лидерш цхьаъ ца веза, вайна дуккха а беза лидерш, хӀунда аьлча цхьа лидер кхара вуьйр ву. Цундела суна вай президиум, законный власть хета суна, кхин пока и бала шена тӀелаьцна нах гуш бац суна вай къоман дуьхьа. Ани шена Ӏедал дуьхьа, шена ахча дуьхьа, ша йина йолу преступлениеш ша кӀелхьарвала дуьхьа. Бакъвала а шен къоман некъа тӀера, шен перво не арабаьккхина болу маршо некъа тӀера буха а ца бууш берш президиум правительства ю вай. ТӀаккха вот и го-кх суна вай президиум. И всё. Москва гина суна, Аслан, метро в Трубном. Иштта метро я а ма яц Трубная. Трубном. Так, думаю, что Закаева притягивали на Украину и ему подобные. Верю в мудрость народа нохчи, и войны разберутся. Да, Любомир, мы уже разобрались, слава богу, разберёмся. И вы правы абсолютно, да, притягивали такие же, как он. Биболт, так, Богдан, Биболт, нам не халвал лидер надо искать, а переходить на парламентскую форму правления. Вай иштта яра парламентский форма. Аслан, суна цхьа лидер го вайна юкъахь нохчий, валлахӀи, 90% аьлла санна тӀаьхьахӀиттар болуш. Да, и мила ву теша? Это Абдаллахи отец хвастал Кадыров, когда случился конфликт в смысле ислам. Со ца кхерабе болу тӀаьхьо элира кху тӀе. Отец хвастал Кадыров. Хвастался Кадыровым би болу, ца кхийтара яздинчунах. От всех тошнит, боху Ксенияс. Так. Ну, и ма чӀогӀа къамел, хвалил Кадырова, то есть скрины. Хьакхосса бибол, тӀе къамел ду, хвалил Кадырова, то квадирки. Ну, из ду кхиз тӀаккхи, вай цецдийр хӀума дац, просто само всё и так разъясняется. Где он хвалил Кадырова, бо? Отличие от вас, мне Кадыров помог, бохуш. Ясно. Ну, что и следовало доказать, да. Но раскрутка еш бу уьш. Раскрутка еш бу уьш, цу накъостан. Цу накъостан раскрутка еш бу. Так. Так. Мустан, хьо цхьа ала долуш ву йо, цхьа ала гӀерташ ву йо, со стрим дӀаерзе гӀерташ ву хьуна, если у тебя есть конкретно цхьа ала хьо гӀерташ волу, ас вистхуьлуьйту, я вац, дӀаерзе вай стрим. Мустан, вистхуьлий, дӀаерзе хьуна ас. Мегар ду, оха тӀаьхьа сайн стрим дӀаерзайо ас, мегаш ду, юха хьовсур вай. Мегар ду. Оха тӀаьхьа сайн стрим дӀаерзайо, шуна массарна Дела реза хуьлда, шу Дала сий дойла. Тахана, Дукха тролльш яра чу яьккхина. Тахана вай ГРУ, кхана юьйцур ю шуна вай ГРУ, кхана кечъеш йолу теракташ юьйцур ю шуна вай кху Европехь, гӀазкхийн маттахь юьйцур ю вай, Дала мукъалахь, кхана дӀа а довзуьйтур ду вай шадерг оцу хьолах лаьцна. Ну, тӀаккха сайн стрим дӀаерзайо, шуна массарна Дела реза хуьлда, Дала сий дойла, массеран а буьйса декъала йогӀийла, Дела реза массарна хуьлда, Хьамзат. Шадерг а Ичкери хир ду шуна, Дала мукъалахь. Шадерг а Ичкери хир ду шуна. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.